Den kada gemeente, anto e ta funciona super bon. Dus despues di 3 aña organisando Aruba Doet, m'a haña sa cu tin basta hende cu ta buscando trabou boluntario durante henter e aña. Y organisacionnan cu tambe ta busca boluntario. Dus asina nos a cuminsa arubavolunteers.org. E website ta online caba. Nos tin un par di proyecto caba riba dje. Dus tur hende por wak. Ta diferente proyecto cu ta un biaha so. Por ehempel un evento manera Aruba Doet un proyecto di Aruba Doet. Un beach clean up of si nan tin un mudamento of algo asina. Por ehempel mañan nos tin nos prome proyecto cu ta bay ta na Saba. E ta un activiteitenmiddag. Dus ta 2 ora en nan ta bay hunga weganan, cosas asina. Y fin di siman aki nos tin un kookworkshop na Biba Bou Guia. Anto, dus ja, de hende por duna nan mes un kookworkshop. Mi ta spera cu esaki algo por ta cada 3 luna of algo asina, pero ya nos tin cu wak. Con e ta bay. Ya, con e ta bay. Dus esey ya caba ta poni. Nos tin, por ehempel, organisacionnan cu ta busca un bestuurslid. Tambe bo por usa e website pa esey. Okay, nice. Of pa un Duo Extreme Aruba, nan ta organisa un sports event. Anto nan no ta echt un organisacion cu ta, esey ta e unico cos cu nan ta haci tur aña. Pero ya, nan tambe ta mester di boluntario, anto e ta un non-profit organization, dus nan por hasi nan, ya, project, anto buska boluntarionan. Kiko kompanianan tin ku hasi si nan ta bisa, ok, bo sa nos tambe lo por hasi uso di boluntarionan pa bin usa nos, pa bin yuda nos ku kualkier kos ku tin mester hasi? Ki rekisitonan tin pa nan por sign up pa Aruba Volunteers? Bon, nan por subi website arubavolunteers.org. Anto eigenlijk e ta e ta echt pa e no ta echt kompanianan, kompania por yuda ku nan empleado of ku plaka of ku ya orasnan of kos asina, pero mas e mester ta non-profit sowieso. Y ja, eigenlijk no tin echt hopi hopi regla. E cos ta cu abo por haci un proyecto of un vacature y asina bo ta busca un persona cu kier e vacature. Anos no tin nada di haci cu esey mas. Dus, claro cu nos ta control'e un tiki, anto check si tur cos ta klop. Pero ja, si abo ta bay puntra pa un hende pa yuda ku un kos di insulashon pa un biaha, ya, si bo ta haña un hende, e bo ta, e ta bon. Si bo bo no ta haña un hende, nos nos si ta bai chèk pakiko no, anto por ta bo tin ku kambia bo Bo proyekto. Ya, òf òf kambia e e e kon e ta mustra, un tiki un potretnan mas sexy òf ya, hasi promoshon un tiki mihó, pero despues ei nos ta yuda. Anto Esei tambe ta e diferencia di Aruba Doet y Aruba Volunteers. Cu Aruba Doet e ta gewoon un biaha y bo ta haña un tiki financiero sosten. Y pero cu Aruba Volunteers no, e ta e boluntarionan mes so. Dus ya. Ok, no nice. Y pa esnan cu kier bira boluntario, Kiko nan tin ku hasi? Nan por djis subi e website? Sí, nan tambe ta subi e website i na bo por klik un tablet pa volunteers. E nan nan ta wak nan por wak e proyektonan ku ta riba e website kaba, pero si bo no ta haña algu ku ta ku abo ta gusta, bo por sign up pa e volunteers pool. Anto por ta esei ta asta mihó, paso einan bo por bisa lokual Abo ta gusta y si bo kier yuda un biaha of bes en cuando. Y kico bo ta bo preferencianan ta. Dus asina bo por registra bo mes anto e organisacionnan cu ta busca un boluntario si nan ta wak cu ey bos por ta un match nan por contact bo. Y ainda bo tin cu por dicidi si bo kier of no. E ta mane un uitzendbureau pero pa boluntario. Ok. No, hopi nice. Sigur great ku boso a bin ku idea akinan. Mi ta sigur tin hopi non-profit ku tin nesesidat di esaki. Korekto, si. I manera bo mes a menshoná tambe ku otronan ta manera bo sa mi lo kier hasi algu, pero mi no sa na unda pa kuminsá. Ya, i bo no ta konosé e organisashonnan, anto asina bo ta bo ta bin lugánan ku bo ni tabata sa ku ta eksistí. Promé ku mi a kuminsá ku Aruba Doet, ègt despues mi a bai organisashonnan, ei wow, esakinan ta hasi, anto ègt bo, ya, e ta habri bo wowo, anto bo ta topa otro hende ku normalmente bo no ta wak nan, bo sa. Dus esei ta ègt super nice. I un otro kos ku mi kier a menshoná ta ku Aruba Volunteers nos a yega hasié den pasado, pero e no a logra muy òf hopi bon, paso nos a set e op anto esei tabata e ta, pero e no a bai ègt su so. Pero awor tin un persona na CD Aruba ku ta yuda henter e aña sin mester. Dus e team di Aruba Do tambe ta bai yuda ku Aruba Volunteers. Anto e lunasnan ku no tin niun hende pa Aruba Do, pasobra ta un proyekto so, nos tin un persona enkargá pa arubavolunteers.org. Ok, great. Dus semper bo por yama CD Aruba si bo tin pregunta, pero e website ta echt super fácil. Korekto. Dus si En bo nan bo ta ta haña hopi informashon Ja, kaba. korekto, korekto. I lastimamente nos no tine na Papiamento ainda, nos ta bezig kuné, pero pafia ku Papiamento no ta un lenguahe ku ta wordo tradusí dor di Google Translate. No, korekto. E ta super, ja, kostoso i difísil. Dus pa awor nos tin ingles i hulandes. I mi ta spera den Den futuro. den futuro òf por lo menos spañó, anto kis despues Papiamento. Sí, korekto. No, sigur hopi great. Danki ku bo a bin kinan pa asina ki kompartí informashon aki ku nos. I tambe mi kier duna bo oportunidat pa asina ki bo invitá hende pa bira boluntario. Ja. Bon, awor temporada di di Pasco, pero tog henter aña nos e organisashonnan mester di hende pa yuda nan ku trabou boluntario. Ja, e djis subi e website arubavolunteers punt org. Wak si tin algo ku bo ta gusta, ku bo ke yuda kuné. Hasi como ta bisa make everything bigger, your life bigger en en mas experiencia anto bo ta goza y bo ta yuda. Dus subi arubavolunteers punt org y si bo no ta haña algo sign up pa e volunteer pool. Sí, korekto. Asina mes. No, Pauline, masha danki. Mi ta spera ku nos lo por wak otro atrobe pronto, kisas pa un update pa laga nos sa kon ta bayendo. Sí, mi ta bin bek na februari nei pa Aruba Doet.